aha otuma ambade no alni tuma alni jo anna wati brasi tuni kangbe la koli kenekan anye alufula kusbe ni ala sonna anna bi wala dani bena kuma kalale kan otuma anya wole malo na ala sonna amina na anya fo done aha yalo nko kangbe faida kuma din tan nya fo ani aldo ne nyomulo nyamen kan wole yire ye nko yire kangbe di aha kuma din wuldo ango nko asoma ye tolini uko to norobla uko mankutu uko bosolang uko kuma subo aha aworona ansa faida ansene wole mani ko kala ansene wole mani ko kala aha kala ni we kuma den dulle toni andumra fo aliye kuma den kasiya nguro kusure ni kangbe yala brabang atodi kuru menu danate la ka aluma tun dafanen fo ka toda luma obake obrabo kungru yala obake obrabo kungru yala ningongo obrabo kungru yala yalo ambo sangura le ye bosola ndoni ani ulte majanya folo awulire aluma sia nya susuma walbasia nya susuma ateseka atodi mwa jatibo muna kamasro ebinen bosolanu amra ullo lonkola lola amra utalo amra bintalo amra lola ire fana talo ni kul be fara nyoka ngakilla amamu ambo rawliye madin dana tenen ledi ben ye tuma fola kalife ngakilla albra ullo orale ba ulbra ba dana tela ka alla barada la kulfo ante ulu jatiram to ko kungurunu anya ulu jatiram to ko bosolanu kuma subo amra ul fana nyafo ko bang unali ala siama aha yani kuma subo nyafo li bang faida penduli nala kana yelemando kuma kororo okoro kuma ya mem pone ikomi ka adosa yani ay bang amante ka adafa belito wulu bawo kangba yala ma ulatre busulando aha ukuson ulejatila kungudunedi ulejatila kungudunedi ani an haklito yoro bitani kala medim tusa kala fana uye fin sabale fola nkoro aha lamaro fin yimna la afamema fin yimna la afamema yala wole to ko agbali wo o klempe wole fana ye akaladi lamaro anya tibili kala damen do wala anya amina koro menun kono yala anye bulumna dia dole kala wala wala bulumna dia o wole yomi muru menen o fana soronen fe mena ni anye muru mina lawla kana barake muru tawo yala anya flango muru kala daba tawo anya flango daba kala o korole ko fe mina dia wulu kala le o di tesise oni ngbali be la tenen sulmanyo na wulu be korole ne koni anye kala fonya bere fola anna kano oye munedi wole ko femente jasi la fema okoro feme ye fenti la lamaro ni ka jike tala adala samo ni fental kadisa kama sitoro atori ni ma fendul fanaye ni ka fendul la salma alisa ikomi ni mo kono keda ba la sen poisona yalo akaganka sale kama zoro ala na wodo bena o sabul dodo nyomulo nya sule ka oro mo fana kala le odi okoro femente jasi la fema fema ye fenti la fen kala le odi kala gore fana ye we munedi we londo ko do ledi ni sira wo lona ebira mina nya soro kola lamaro neni alu bela dene makene atayro le rotin ata jamana kono ata dudola ata kindadola ata bondo kono ni momo sira kan kelingre na yoro wo lon tente fe ukoro ya kalama a yoro meno diyo kono te diyo na la bunya ba plele ni ukoro yo kalama
abo aluka lon ko ne Egypt lete hal nalma lon ka ko nye du mena ni be mo lon wala nye kinda mena hamante nye bon frete mena alko ni kala ko nye Egypt le o do ya jamana na la tia ya nye Egypt le be gal fana yi alta fanya menka o koro alukeli ne taw be kalama o koro ko albrake nkalama o koro fin kayro we akala do le fana ngo sebe sun o sinine sandole la tama sitaro ani karo do la ani wo tele irika do la tuma do yere wotuma rendo la nan sira ka fenfen lo do dana te bulu ma ko mi asebe asini sang we wa kele chima ko no binani ani ko no momo ba ulo ka foko nko sinine wala iri se afola monye ka foko asine samena ko yo kalama hakila anye kala ko fula ifara o korale ka foko fen kenen tuma mena ko funa yi akala do le ko ne an ka jatemna amra kala suya sabale foni fen gbali ani fe mina yoro atori akodobere abulu magbero ani mina nya soro nya kola bo ibra alon a yoro men wala ay tuma men do wo saba anye kala ko fala wole ma ko ni alla yini ye men di kangbe tanya foli do ya wole kola tawo ningongo kola tawo fe yoro men do ka wolo fe ko kana tuma men na ko wolo ko kenya fana ko wolo wo saba wole to kangbe ro ka foko kala kangbe la yini ye saba kangbe la kala ko la yini aye saba wole ko yoro kala tuma kala ani kenya kala ko ni fem na la gbali me masa otuma amro gwaro ani fem ye kotiela fema amro fana sim gwaro tuma ro ile hale anye fe do fana la gelu nye yalo we gelu fana la fana ko kala ko atodi ato kala la kwa kana to alla bobala anye sebeli kala me na folo bela dene fana ka ko sebeli kala oro kala e fala fe shema mbale ma kuna la nyini mendi yan fe yoro men ani fe kenen tuma mena ani fe Kenya ani ahaklito yoro oro sabana me duman ko ani fe joya kabe yoro ma amendo wala tuma ma amen kono hamante Kenya ma anya menka alla yini sabana wuledi anna nya folindo ya mba kala kodo sabani ndo sabana ninne kumaden bolondori anye afe kamen dona nyaida sisen obuloma kala ye su nyanama sabale di ninya namra ba flam kam ma ko ye sabana wala sabana wodo we suya sabale odo nafra wodo kangwero ko kala o kodo ko yoro kala tuma kala ani Kenya kala anka kanka la ko si fe sabani ma ko yoro kala odo ni mo kada kala ma fe yoro mendo ibra kala lo ni mo kada kala ma ko kene tuma mena ibro funa kala lo ni mo kada kala ma ko e kela Kenya menka otuma ibro funa kala lo ko so anya fula ko nya kala ma aninte akala ma ko so hali ka mo la ke ko kala ma nya ko la kala ma yali wole yeme ka mo lo informer ko la ka mo la lonia ko la mo le ke ko kala ma ali bol jire kala ma ka mo lu sobil la kunu kuluma woro ke to nya imane kan fanya lu yorolon kalu tumalon ani kalu kenyalo faida presi mu me bela denen fanka bane ko de manama wole labi atundun ko sabani ni e famalu nya silado nya bela denen ma bo ni ka sécurité ko me abumunan ko sabani ma iba pempe yorolon o koro ikuna fulene ne o kunyaro o koro ibra ikuna siri ne te o kunyaro mtu fefefe ko ni kra yoro do ila minin kunya mu me bela denen kala ma olu kono bene kal surveiller ko nyuma o tuma yidia kene o kan kama zo yira tora ti son ki to yoro kan kama zo yoro ko be kala ma kama o ko ni na fo da ka fo ko ele yoro ne mendo e malo ni module le ya wala e malo ko wada le ya wala e malo ka fo ko tieli do ila minino o tuma o kolombelia o ikuna sidi ne o kunya do fififi oni anyondolo agolo ko kungudun suya nyinu kasiale katun ali kumadenu dona nyomulo fana ka aluke nyakan modi ala kufota kalalon yame sisen
anna kalamen ko folani yalon ka foko amra kuma den suya men foko do ma ko lu fente o ko do tolu te tonoro blalte mangutulu te oro busulan te kuma sul te alu ye tumal le fola kele udike tuma kaladi ka yoro lu fo udike yoro lu kele na tolli ani ka kenyal ko fo udike kenya kaladi andi adamna yoro kalama andi adamna yoro kalama oye kuma den bele di men ye yoro fanyinu du ko fola nafra ka foko kala ko ye kuma den su bele di men ye atode fanyinu du ko fola oye mune di yalon ne yoro me ya ne yane yang egome alu te yang anya jatim na yomi alu yene ko ni ka jatim na alu fana maye alla jatil do alu ye yane wodi ko ni femfe nate alu yoro woro o be fana yene oro kala ko mu me abela dene ye mununa yani ye mfando lema kele aya mendo ni ayike akan wala ayike ado wala ayike afe wala ayike ala akuni gara nya susuma ko ye yoro men dana te buluma awule fola bawo ila bona ye anya fosi am ko ila teleba kama sitaro ila teleba kele asina ila si wala kan wala asina ila si wala kodo wala asina fe wala ila bodo kono wala ila bodo do akuni gara nya susuma ani fe no fo mena ila ka foko ila teleba yoro men ma ila teleba nya men kawni ibulo fem bona yo betene ora be yoro nan dolero ma kuma de menu yoro wul fola wul cho wulle yire to ka foko kala wulle to ko kala kano atodi tuma yoro fola wulu siamambale alukungu na male alu siamambale ikomi do kan la ma fe obe adole lamado nafra ko do ikomi wula do tenedo jufado badado jinedo kodo jinedo kodo nyedo amba do ni fo watisi we ayira kwa akono odo abra ayoro kufo odo do aye kungudum kalama do le so aye kungudu kuma de ne meye kala kuma de aye kala do le meye kungudum fari do bawo ale tanyela adana yomi amra temi wukanya mi ngafuro ni angu fana ka fo ko kan sila kan kuru kan si wala kan debe kan borifen kan koko kan wala kan yeni fola kan fonyo fenfenye ubela na la sue ka foko kan we mem fola dia boya aida la na ahakrido ko ate akoro ate afe adunte ala koni ayi akane lafana sulula yalo lawe kono le fola sulu kono bona okoro ko bongono sila la okoro sila fanduro tolo la okoro tolo yorodo la dandana okoro dandan fando kan iri la okoro ko iri ma iri fando la bolo la tona ande ahaklito laro anyajire irema ikomi ale doye fem kono la fola nyamen kan we fem ko kana fola asanfe koni la we fem fando le fola afadi fando ka fem fando fo afadi fando lamado amba ke tuma lambla lambulo la montru bla silila ayibla la ambulo fando le la ko nanti se do fola ko abla ambulo do wala ka abla ambulo ma koni ikomi ayi kela ambulo fando le yorodo ko so la bala ka baso ale kunguru ndi meye yorodo fola parti do fola ukosom fula anya fula nkoka obla ankuna wala ko odon ankuna ba lo na ko ankuye amfani fando le wat nangele wala abla la o fando le la abe fana de oro lai partiti fuleri kala buloma okoni mam tu za male ko do yiri wane mbaye ikomi na fura ko siye ifadima yala o mada na te ukoso ay fula ko fadima danam fambele odi ko na anya foto men duna wala jiabe men duna ule duna dandan nale oro lale odi
kama so dandan fandolo koni buran wala pentru me dandan kan bo yala we dandan male ko afali afam belema wala dan frabo me mani late ma wole loku ne wole do yirwane la ko wala sudo be wo do yirwane te aha wala luma fanima kenema bandama luma o anye fe fana fola oni fe fola be ka lo ka ko te akanadi adonte aladi adonte adofnadi oho wutuma ale akrenkren fela dule fola afa dule fola a ire nranentala o ko lo ko sila fe krenkren fe sankam fe konko fe pitri fe ande a haklitoro uko kungudun kotu nyinu ye kela konradi kumade ndolu fe ukoro anya lubla la kumade ngbedalu fe wutuma ka wulu fana yele manka aluke kaladi oh ani wulu dene ni se ka ke kala gbededi o ka abeke kala di ikoro yo usuduli kodo masron fele wala kadawu wulu nyeson dul fele ikomi kodo kofa nu wudi sisen kodo nenge yalo nye ani ko yalo bela de ne fandule kola unanda unko nyedo ani kodo kodo ye kofan konola lady wasena ukorole yama tente ukorole ko ayi ama tente bo yalo sene tama sorani anna ani nima fe pamba bela nima fe bela yalo ule anna bola yorodo kanna se yorodo ulun tensekala fuka mama ukoro fuka muvuke ka iboy ka to fukoro ka boy yorodo ka yorodo lasoro odo na fura ka ko ye sena ukoro ko abe kankake ukoro ay kebulo ma ay ke kantente ako ye sena odo la meni wule kunguru ni ko sen wulo nambulo ko sene odi ko nabra ko sena ukoro te ka ko ay andrana senare kuna ukoro le ka ko ako e kema ukoro ye ko ayama tente sena ukoro ye semfan doleri semfan dola la fra ko sena ukoro semfan dola ko sena ukoro ka ko ako be ka ke watinna okula we kelenadi bon kama so la we ale kungurundi ko we ko we kunya we feli kunya anye ko menka koni ko ale ba fra lakan alifo ko kola ko be danna kabla adana we kelenadi ko ka to akelena kabla akelena ka to akola odana kola koroye penkedi ko fandola bo sando ukoro ye san pampeladi sando ye san konodi san konodi ande a haklito no kusube muna kamasro sando ani sando tekleni kola ani kola tekleni sena ani sena tekleni afa ko lefo bo ni ka lu bonyo andrane bonyo na ukoro ko abrake kumadin fladi do ye todi do ye kaladi okoli nara di nyona adi yeleman kake kaladi keleni dado ikome ayen dado okoro ayen da kono koni kuma men be dado sisen wule kasala kunyadi ba ka ko dado okoro moli men fo la sisen soma soma okoro le ka foko atodi somala tumawo wole odi we lon tuma jona di kene botuma koni soma ye tuma jona konoladi soma ko anye somala kono tuma me rumi tele do wala ura la koni ka fosa ko ura la wala soma kataw nyama wutuma yele manale ka kaladi yomi bulodo kamazo bulodo ogora ka kwai bulo kono koni bulodo okoro ko abramina amol bulo oro kalale woni ay kansa y bulodo tende okoro ka foko amina ne koni kansa y penye bulodo ay bulo kono anya njanto yoro al kasul nyona koni klende ko koma ko fampe le woni koni ko ma ye ko fan kono ladi kamazo ko okoro le ka foko yoro mente so kono ladi komi
so koma ba yoro fanu kufola ye akala mendi o siama ye kungudun fadi le do yo antemene ado nyame sise o koro ko fe kungudun kuma de meni yoro fola wodi tuma siama ko o bela de na ye kungudun fadi le do albela de na lane yang ani yene kan yang ani ye atunta ni anarata kanin bo ajire fola narata uluma fana ko kungudun kala bisiki bo menu narala wodi kama zura albakalu kelina yalo Allah kala ya gbere lo ko nan narada tola ikomi duma wala dula yalo ba ko dula la diga takala de ko dula o ko de ka ko duma fan duma zura sando sankono ko sando sanfe fan ora ko ni alkalal kelina ko afolo ma tumadulla ko kungudun kala bisiki o ko kungudun le menu fana yi kala la madi o fo kunne bawo kungudun nun le katun ale kungudun be yoro le ko fola kano o tolu fe ulu kala tolu fe bo ulu kala de ko ka ke to ulu kala o ko na frase ko ayi ikuna o ko ka ko ayi ikun ya ata fere de fefefe yo mi nya frase ko fula ye ikuna o ko ablane ikuna ko ne ayi ikuna korobore le odide okorole ka fose ko anna familia ankuna yo teminkenen adulu do nyame kan sise tumadulla ale kunguru nu ye bela ka alu kamasire to alu ko yo ambena se alu nyaida ma nyame ni rasonda kuma men fo kawni sangana nyina awati la ni kunguru nu alise bela tumadulla koni albake bela alla kamasire te bela de ango ngo kamasire kudugola mambale ngoro siralang odi yelama wala odi be adibe sirata adi yelama wala adibe adibe koni kamasire akagbele ka diaro fefefe okosom hali anye afola dakundo loko ko mma iye yalo ambela dene ye mma iye kalama wala mma ame be ka ko siralando le pina yorode anda fon ko mma iye tuya mma iye o tuya de koni ambeson ka fon ko mma iye mma iye meni bo yalo akamasire teso na tunun goma akamasire o wole do be na amolo ka oke atodi la kishon ndi unyama ko miye muna kamasron kan labra wole treye sebede mbinena sebede ni sebela fase kamasron ameye malani awo bene anka afo iyabuluma ime akobo sira lamflabra nyombe oro anya mena ngo miye anya idro ni mena koni miye na tameodi kan labra kamaile labra ndo ko na anya yi kamaile koni koni hal na tada ko atesira la na kwa sira lambinene oro anya ofula nya ole kakake yomi ifla le ya mtusa ifla o ka afo ko miye wale ale yele manori uranda ale dabe oka sira lambla ba kamasire to mengala akodi do ko kala lufana ko lufana ye bila tumadulla ka al kamasire to alko na kamasire to alko o babla pemfena o fana kalari yalo angongo sando okoro ko sampe sankono ko ni ango ka foko sando okoro ka foko sampe pan bo buloma ni afora ka foko dado okoro le ka foko da kono ko ni na afora ka foko dado okoro molu baro kanale odi ko ni tumane kelen wala ale do ni ready be pew ka foko da okoro mnedi ni go ka foko ayenda okoro ko ayenda do ayembolo okoro ka kwa ayembolo do ayemku okoro le ka ko ayifaro okoro le ayenda do ni ka ale femen boy al foko ayenda do oro andi kamay labra na boyan ka dobla noro kuni ni anka dole la be pew akamasiri di twako ora ka kwa ayenda ayembolo
ayenko an kan wole do ko anye anda go sala wotuma yani anye nyina ako ako lo ko fana kala kala gbana nu be fasi ukoro ko kala dulu be ulukuma de na male fefe atayi mi kunguru woli meni ye yoro fola alusunku makani ukoro meni ye yoro fola alusunku ma o ni ko sen ka fo ko kankan ani Bamako ani Maka ibo femvem fo yalo an hakilla anya fola nko dulu tole odi onko klina tolle koni bela denen ka lon ka fo ko ni afra ko du yalo du kolo le odi tisika ke anya nsila mo shemamba makene yoro mendo wolle soli koni soli kene mentala du kolo kwa ka odi tusa yalo we du kane kama sitaro oro adu kan du yoro dole do wole tola nem tusa ka fo ko Bamako kankan Abidjan kata onyama okozon alure be fana labra na iko mi kala labra na nyame kan ani kle na tolu oro nala sona ko anye kumanya fokan adina salbema ako ko yoro kala ni afura ka ko yoro kala amra se alenya fo man nom sa kala gbana ngobe kala gbana kungudun kala fola kala kamasirima anna kran damina kana se yoro nanina an kuma nan aluka furuba bolo lema kanyaye okuni ka awolan dusa o yoro nanene na fara ko yoro kala ko an ko ngo kala suya sabale yoro kala tuma kala ani Kenya kala okuni yoro kala o wole fana strasi ne sabani mane sabameni ye kala banami wole ye afolo wole ni ko kalabana ye kuma de neri me ye fam fola akorodo akelena ka fam fo akorodo akelena yo nato nyinu yak ye odi yak ye odi ega ningo se amgo yak yalon me yoro me wole odi ye okoro ite yoro me obele odi men ka janila yala wole odi kungudun mana wolu ye alusula le tuma be hali tuni boloma yo yang ambra yang ante trela yang kodo boni ango franco ye alubra ye ante ye fenu fe okoro akara tuntadi ikomi nyetuni okoro ka kuma dam na ma ka kuma labama wala ka fo kuma tema hamante ka fo kuma dam na ya yikubi nya sengo yankanyi wala yenkanyi yala amra ake kuma dam na la ni ando ka ngo amra ke kuma labana ni ando ka fo ngo atetre la yankuro okoro amra fo tema oro adibe nyetu yaro adibe kotu yaro adibe ntetu yafna ro yemi alinya wala nyame kawri ye fana onyale ma ye albra ye ante ye fenu fe odi afle odi atemine odi ande ahaklito uro kalabana nu fampelaro mentere yomi kala kungudumalo yomi sila kan wala kan hamante slada fe feni kan finye no wuta yomi wulu nyame kan plana kungudun kala fola nuye kungudun nuledi ani konralu ka kala fo ufeyo dula kuna kundo koro tendo tema nyema kuma nyeto koto ayi fadima ayi salala ayi duka okoro anye pemvelum fola oldi men di se ka yoro dana tenen fo kuma kono wolle ye kala andi ahaglitoro amra temi kungudun kala fola nyinu dulu kan kogwe teminen kono season yo kala yoro kala nya foro season konra dolube uliye kala ladana le munum fasai kaban kaketori yo kabala okoro ko konra doliye ko liye kala ladana le kaban kayile manka ketori okoro mnedi season
yala lone ka foko kaba o ye sile jane o ye sili ture ye sili kata o nyama yomi sisi ni aye aha kuni ni afura ka foko kabala yalo nafra se ka foko nafra o kabala yalo ko le ka foko kabalu bra kabalu yirome jane la wala jene la bra ture lu bra aha kasrono lani aye kungulun ne men kala fola o ko ka ko jane ikomi jane ni yirome o kono jane ni yirome ikomi anya ko bona ani sulula aha bona ani sulula o yalo buta o tenara ko don ta nara le wa frane to ka ne ka nara la ka ke pengre ni ora ba hom to ko kabala ya jate ka fo ko kabal bra ko le ko jene la jane lu bra ture lu bra aha o ko na fro ka ko ay jane la o ko a jane lu bra do oho jane lu bra do ture lu bra do konne lu bra do sila lu bra do ko wul ko le toya buluma ko kabalu bra jane lu bra ture lu bra anni ahadu toro fokune bawo laye labarla wodo ay kalale di bo kalawo dum frane fembele le kan afrane fembele men kan wodi ay kala tole di di ko me anyala nyam kan nka kala ya kono le ko kabalu bra kono jane lu bra kono ture lu bra kono kono wo o kamasire me alabana nim tusa yalo wole to na ko ko bla o sebe o to laji la ko usulu kasia kusube adul feleni wanya simamba labala anna kano muna kamazron yawo o fana ko lawo ko nyolu ya nyajire yirema yomi yani yafo ka ko kabala general kilo ediseka yafo yomi ka ko baliya saraya kurala wala kuraya kabukariya maramadiya narinna kuliballa kuchala nunkunkana manjana tansando urunkundo tumbundo budo ni pemveni men ya la banawdi wolle kalaldi kone alu frana yiro men kawdi wolle kenen sababni ka ke todi ka ke yiro ire todi mtaka atama bon tisen na fra do mtuka fokolla ikomi anka fonya men kan ka fokolla ale la klempe o wolle ye ya fnadi okoson hali ka foko mbara ambisi ka foko ko iya okoro ka ko mbra yo ba yango ngo kabukarla okoro kabukariya okoro kabukari bra saraya sarabra kurala kurabra kabu kataw nyama hali mande nyamna dulli kadamna kaso yoro katimi ko gamini kasamasi ni yoro ha ina misro ya wala uli ya la barla kacha nyajire ma ka foko aya okoro ka foko abra sabana kala kamasirima woye kungudun kala fola benene di ka akamasire to ako tolu fe wala alula ka kala fo o strado sa oro ko kala sira bila fasai kuni komi abe kan labrale di kama ile labrane kama ile labrane tisen ni alunda da tolu ko aluba ke bela dron al dise bela kuna kamasire wudi to alko ba tol ko wudi nara tola u ba nara tola adi to yo fana ile mapuke kaladi o koroson ni ko ka foko ayenda do ida wo ida jire de koro ayida kono kuni ani fana an kono do o koro ka an kono an kun kono boni kala imeni rom sa kala le do di o ba be ye ikoro ni do bi la dron akan labra di to ako linya okoro akan labra di to ako fe kafoko ayenda yalo dame folo ma men fona bulo kan labra to la ayenda do oro hal ni ka fo kan la me ya mena ka ko ayenda o ko do ni ayenda okoro ko ayenda kono an kono okoro ko an kono do an kun do ani anye okoro ko anye do ako okoro ka ko ay koro akoma okoro ko ay komalado ay koto nka kotu ye frala kumaden dolukan o laban kamasire ye
ale kungurun olu kamasire sule di yota fana bawo an ko ka fɔ ko kala ba be a kamasire wole marala tola o ko ni na don gara todi ko man kamasire labra na mena kabano yomi aya so ko ay kankando kankan ye kelina tole di men laban ye kan labra di ko ambe o kala ma bo kelina tole yoro tole ni kungurun do beda ka a kamasire to akosa ikomi ka ko ay kankando woni kankan ta bedi la nyon kan koni ute akela asamana madide okoro kamasire ba fra kamasire kan yoro ndo ya ante o jetla samana madide men yoro anyaira kabe to fo yoro lema ko ni ko se ka ko kasa wone kankan afonya woro hali ma do fo okoro le ka ko awone kankan kono wala awone kankan do wala kasa wone ba mako awone ba mako kono awone ba mako do kasa wone banjulu okoro ko awone banjulu kono awone banjulu do kasa wone abijan kono oro kan labra le wala ko do labra ba fra labra kan halibi ay lona kumaro ka ko kono le bi yoro na woro ba nsudo ni klinato dakune yoka fotanko kankan o duba dole klinato de okoro duba dole ye mane jamana do ay fala mema ka ko kankan koni abake kuma ya do me aidala ko kodoye soba okono ye okoro ni akara kuma do me aidala kodoye kankan kono duba wala aketo ye yoka foko mfa ye kankan nabra ko mfa ye kankan okoro di ke ko mfa ye kankan kono wala mfa ye kankan do ay fam na fasay ka ko mfa ye kankan kono odo ta fo ka ko mfa ye kankan yalo ina kuma den sabara mfa ye kankan bro kankan kono wali so yibo ko ya ko muru ye bodo do muru ye bodo do yalo ni ma bodo fo ni ma do fo yalo woli ba ka ko muru ye bodo yalo tenyaye amazo atebe na ko suuro note o fratu kankan nya ko ni kelina tote bodo di kankan kuma te kelina to dro diten ye ne ko anda fo mengala wodi ka fo ko mfa ye kankan oro kankan te yan kelina to dro ni de koni ani kalale membe ne ka asuma to kankan fe okoro ani kalale inyon fe pasai koni kalawo be ne ka wala kan labrato kankan fe nalmu akamasre de bawo awole idala kuma kododo okoro kuma ye kodo men idala na awole idala ulama dul fere maka wala ay maka okoro ulamemba anka kanka nyaye ko ay maka kono awane kisi okoro awane kisi dule kisi la jamanaro aka nke nyani okoro aka nke kunyiwa nyani kono ngoda atre bamako okoro ko ngoda atre bamako do aka nkili sangra okoro ko aka nkili kunyiwa atre sangra baba atre kahira abrawa kom abra atre kahira okoro ba atre kahira do abrawa kom okoro abrawa kom kono kon ye sodo le di egbe nko jidala beka anatole ye kabo telebo nafra ko telebo ere bola fame ko ni telebo fan kala le adonka anyesi telebe lela oro akanyesi telebe do lela okoro telebe atodi kala le bene ka kamasro to telebe la telebo ka kala bevna ka kamasro to telebo la kodu ka kala bevna ka kamasro to kodu la kodu molu ma alon urudu molu ma aye urudu okoro le ka foko kala le bene fana ka kamasre to girola oro kuma de meni ye kala fola wala yoro fola anna kano anna udulle nya fola alnyawde kilin ani aliye be men kala ka aluke kamasre di atodi alu nye kuma de la anna do nya fola wole do oro ni antemida yoro kala fola yoro bafo kuma de kala fola wulukan yoro kala fola wulukan utuma amra do tuma kala okoro we kala suya godere de men ye tuma fola wanna do men fola wori uliye yoro fando le fola yan wala yen ka alu fando fo akan wala akro komante afe
wala ada wala akata o nyama kuni tuma kala ni o te yoro fala de o te yoro fala o tuma le fala fe o tuma o do an wuri kinem bale tuma ko do nko wuri kinem tuma ko do fe o bo hali ne adanda anna busulanu yala ulle tuma fala kalife unata amra tuma shemamba ida oro teminendo kasuya fla ida ani lonkulado ka busulan kelen ida kuni anye longula kala fla do uru mansia kambe fanado ani binta ko ke tuma sabadi uru mansia kambe fanado ka lola fana ko fana ke tuma sabadi al kaja nyoni do mansia kambe fanado sisen tuma kala mdusa o fana ye tuma le kokola tuma kala lu kasia bale alu talala si sabale di kabe tuma iratalu kufo nyama kanini hinte yalon tuma ma kon tuma menye wole ye kanini tuma te tuma menko wole hini ukoson ay fala mari bama amarima kafoko kaninke ukuro meye kaso tuma sebe feda tuma dam na ne kamentuye tuma dam na ne kamentuye uro we kaninke iko ni ko se ka ko malinke membola mali wala membola mali o kaso nke membola kaso o ura jakanke membola jakan ukuro le kanin tuma ma kon tuma menye uro kaninke uro me kanino o kanimo uro himba fana hi ha kwasi fo moma dan lomena tise uro tumalu toko do faida o damna le kani ukuro tumama kon tumamenye alaba fana wole hi ni labangala bo wole hi ni tise ulufla tela mutusa doni temineni doni natoni kuna anye tela na melo ni mutusa yalo wole sisebe mba tempe nabra temi ube kanin fandole usuli yadanna uja yadanna hali yani anye krandam na tumare men kone onye obrado nkoromando ikomi kani ye nyameka kuni ambaba nkrana sisen tumare nkele wala yani peda yani ga anye bankrana anye feta yalo we na tolero kuni anye tumane medoni we sisen talo korole kafoko tuma kala afana kagan kado tala sabale di kabe pen laminima pen jira ni alaminima okoro mne di teminen ikomi menubra temi binta okoro men sena lola okoro ko men nato muna teminen kamazron usmane kabe atodi anu jira de ma yalo mole ka tumalon kanya ukozon ankalo amudi mamadi ufurida wati men wala ukelara wati men hamante sayidina isa kulu wala sogital ni baramangulo ni samuruko ne ha segutro ni moribolu ani feda mokoro ulu kene wati men awdi yalo mole kolo akona ni delvin toma menu kene kaya ni ni konol ni biya ni fiel ni femulu feda hal ni ulu no kara ulu na angoni talon ka fonko ulu ka ulu awro season anle ka ulu menu terminado wole termineni koni anu yire ni menu nyon fe sena ka be anyila kudo talagama wala ko bisigi nyama ni afrasi an ko nyina ukoro le anye samen kono ida so anye karo sena le doni yala woron la bra temaro kono bela de nata atoyi kono tantan ni tabla atoyi nani ngure kula karo ninka ukoro dubra temaro donato anye dole doni kono ni ka jate sama hali bi munu sanwo ya sena ukoso anya fulman ko nyina ukoro nyina ye jatela atodi sena kole nyina ye jatela sena kole kono ni annada karo ko kono ko mene ko bisigi nan ledi nan da karo ko kono tamaitado anye karo sena le doni oro menu temina nya ulba temina kaba oro ultesena ulba temina menu fulan na to karo sena nko kono na tana ulma se folo ule lola oro anye sena menjira kono wal bi bunu ule bintadi akoni anya fofuna ngo karo kelewu kono yalon lote damandamane koni da soro lote do la temi lote do ma na folo koni amoni lote do le funa kono ni o korole lote membra temaro o teminandi
lote men na to wala to ni koni anye lote men kono wala wala sena oro hali anye lote men fana foro na ko jatemna we longron la le longron la o dobra temado do na to anye do ni ka longo fana ta we tumare mwan nan ne ka be mola do tralima dobra temin tumare mwan nan oro ko anye lo men do ni bi do ato ye tumare ndo anye tumare ndo kono fana anye tumare men kono de bisem bi woro dobra temado utuma do na to anye do kono sise anya fosa mise bi woro mewde anya mise bi woro kono koni flan jate do gratemi second jate do gratemi aro second jate do ma na folo anya second jate do kono mba aro kurun na wunyale ma ru focus tuma kwe wala tuma nyanta okoro tuma pera de no do mane fe mba wunyame kawdi fem bisigila mola jiri do ko ubratemi ubetem nene fem bisigila ka foko anya wo yesena ole bintade ma fana bisigila ambulo ka foko nato ole lola di ora nambra wo saba wolo o korole afolo tuma kala teminenu ye tuma to bele di menu kone nyinani bini sisenye o koro tuma ni asam folale menu kone nyinanye o betemine ni do ye akaru folale anya karu menani men kone onyo bebra temi nido ye alon volale don lo na konen biyan o bebra temi nido ye atodi a leri volale leri na te sisenye o bebra temi o korole ka foko o le ye tuma lu toldi men da temi o do ye damna la kani nema o koro ko temi ne o le damna kani nema kayi bebaya damna la bulu damna menye ko ne katemi kayi la yalo ni ko ku kayi hali bi munu fana tuma ka jan o tuma dan lombelle de ka ko do fonye ko an nye do fo men ta se ko atode nyina ye san wafla ni mon blavi yalo o damna na se na isa talema o kuni ngakilla ka ko nye tuma shema ngode tre nya bela drama oro kayi kana se akodonyolu la o koro kayi kodonyolu kabi akodonyolu be ha kana se kununa kana adla flan ikomi second na menta misangura e sise ubela dene ye ambulo tuma kana yumi kayi ani folo ani kodoma ani kakodo ani fado ke temine ani saruna sinin sarun wusana ka sampin karo temine lote temine bisenyo wa wutele flane kuna sinin lusafin kunu haka na se leri temine ma ni bela de temine kono mba o fone nya men kan wodi menu fana ye sena tenten anye sira wul fana fola ako ko aflana tuma kala binta ye tuma ko lu ledi men ye sena tuma ko ledi men ye sena o dul flani duyaro bo ni ko ka ko duyaro be ko ni ka lo ka fo ko kay duya ko damna ha nya men kan yalo duya ko de sena flo amaba mun nya susuka boro oye ni ka kolu tauma oro duyaro ani fado kenina o ko siècle na ani nyina ani karoni na ani lote ni na ani bi ani tumani na ani ni suli no wala ni tele ni no wala sisen wala sani na wala sen wala sisen wala ikoro ni nyani kan nyani ma tenten halisa halibisa telefla ni no hambi ni nanyo no la teyime abele fona ni koni saidi altamfra bolo ni ba ni kan pampan okoro ka foko tuma kala o di fefe alute todi ikomi anya furuba to ni kele na tol fola yam ka ikomi yiri ni moni sisel ni fenu ani mamad ni kurama ni panta ni fenu alo tekle ni asabana tuma kala lola ye damna la tuma na to boku le ma katase po hihahi okoro tuma kala sabana oye lola le lola odon ko fana ye damna la lola kude le mai komi anye segoni medoni segoni men tune wala yalo oye lola le okoro le ka bo segoni o ma kwa se fodu yala bana bo tuma te tuma men ko ko bela dene lola le pempen kuma de na ya na kano na se ka odoira wolle to ka foko tuma kala lola hi tuma te tuma men ko kani
yo kola kofe dusagbe sinikende ko ikunyo korona to sando jari fado ken nato katawo nyama amba pempe zrom tusa men lawul nene kal fodro ubake hadi men manya foya ta idike ulu kalama woro anna misemra bilulbo adon kala fana akuma toluye anna kala suya saba men fola tuma kala ani empa yoro kala ani tuma kala ani Kenya kala namu kama Kenya kala la kan koma le majamba ke ko lori ko ka wala ndi don dagwala do basite utuma Kenya kala wole kala suya sabanani kone ningogo kala suya sabana ado trane saraba saba meni wo sabanani koy note tuma kala amra wo do tala sabadi adana alkoye yoro kala fana o nyafra nyamen kan amra wo fana ye kone Kenya kala musa akoko kuma de men ko Kenya titi fola o ye sufla le kuma de men ye ko Kenya titi fola ko ye sufla le muna men ye kuma sugo la ko Kenya fola kuma do o ye Kenya kala de o ko do munedi ningo sen ko mra agbasi mra anani mra aye mra asebe yalon ko do le kenen yoro wundo e ko ni ko menu kenen odi al Kenya mafo wala nya fo sen ko agbasi wadi ba ko la fami wadi asebe ata yalo bera de kedi de fola ko ni nile ko moye ko ya sidi koli men lana kawri una sirili Kenya le fola ni ya fo welelelele ko ya fo dado wasabulu manno ya bulu makatafe wala tune ye atodi ako ya gbe suda ko ya gbe ya tania anya gire ma ba anye atodi Kenya men fola odi ay fola ma ko dogole ali bon koni asukure fana ye me mangutu Kenya fola kuma do we dogole ali le yalon ni kuma so Kenya fola wole Kenya kala jire de kuna ale kuma den kilimpe o na ye mangutu le fe aye mangutu fene le fola wole dogole ali woro danfra bo men ye dogole ali ni Kenya kala te wole afra la femenka na fara da kuma so kan Kenya kala le na do fara da mangutu kan adike dogole ali mba anna kuma ye kuma so la ko Kenya da ku ne roya okoro men fara la kuma so kan anna kuma ye ne koni men fara la mangutu kan an kan to bade woro ale turmalo kuma so la ko la kali nyakan akene nyame wala ya fe ka ke nyame tigi yo asidi yalon o famune ka fo ko ya asidi yulula koni afo le sa ka fo ko kenye asidi nyale fo ne yen ko rodi asidi nyale fo ne ko rodi ate o nyaine ka bonyona murula koni pido o korole ka te keleni anya jire ma telifla te meno ka bonyona pew akadi o tiade anka akadi lo koni ka gbaw ida suro fin kadita men ye wodi fin kadita o ye fin jirane di o koro ka kadi fuka akadi kam bonyona fuka abonyona fuko kamme ora kadi gbaw ora ni ko la krosi o fana ye akenya le fala o to ala hakto o to ye pew o to ye o to anka wolo o koro ilo ne no ko ye ko to ko ni pew o koro kana mala o ko o to nya le fona ye woni aka to nya fo ye ko ni atonya le fone ye woni alamen konya alamen lameni anko amre ilo lameni na kunika anka lamenya nyimane kan yake konya kurale ta akuma pempempen kana temika akamaji swe amaji anko lo kuni swe kurale done uru fo ai do ya nyajire irema ikomika lampan wala tadun ka maji alasania swe okora alasania yoji sanima nyamenga afo furu afo olone
kuni furu ukoro yito amakadau agbe ukoro kwa la senia o soda ukoro nono kana twala ami brr ami ulone o kuni brr ukoro le kami kura ka mi hali ni ida bala fo yibala adu ikana na ami dona na ami jire ke ai bala ibori bili mba onyo no pempe ni aye anakano ole be tosa ko Kenya kala muna kamasro ana kumaso lu Kenya le fala ko no kumba Kenya fola meni kuma konodi Kenya pido gbaw feu konya swe soda bili choi churu ni nanyo no pempe kango no amma menu nya foya ulbeja tilale ikomi Kenya kala da prozi diploma aluta kuma so wolide bawo atisefla ko akenya atisefla ko apilo atisefla ko agbaw wala afeu otisefla wala ikenya ipido igba yala wo sila kala kuma so wolila ikomi iwuli isi wala amina ata wala wuli temi koni ni yaida le kafoko aliye altagole de kano many dol teknini alu su long wole andemena alu si rol lo nyama bawo alu na la kuma so wole kotuma pe yomi asidi e beba o fola to na pe ida bo soli wolu o tuma idi Kenya fo wala te pido ate bari ani ahatu Kenya woro oroko ani anyo lo lu alu to kangwaro ko Kenya kala ko Kenya nyame kankani wala ake ido nyame hamante abena ke nyame kabe busoli choyama tumalute andi ahakito Kenya woro ako nko kuma so ni alasia ya nko kuma so kasia de kwa wonne fo wafla de ko afosunu ngoni do de ni ka nyenra mana akonra mal frakan ado fo wawron la ni ko japido ala keli di se la kala nyado ka ko kuma so ka nya susuka akanka Kenya menga ko di se nya fola nya ndo kan ko fraka Kenya men jo wala yafe Kenya men bo ima fele udulta sebedo sebe wala do ko ele jira ye sebe dulu ki jira nya ye kuma subo dulu fo o ye ba yalu Kenya fo kuma ere kono nala sona idi adulla sai akoko jantono kuma den Kenya fola ni ye sorona yoro flale do nkoro yala amuro fo sisen kuma subo luko yo annawo nyaida la nyame sisen ani mangutulu ko yo ambena se uma dogolali do nyame ukorole naye mangutulu ko adijate dogolali di naye kuma subo luko adijate Kenya kaladi bawo ka foko ate gbadi yalo aye kuma subo luko ye we kuma subo te Kenya fola nyame nyabema kuni afofana ko atene ni gbadi bon ukoro ko atene ni gbadi ukoro ikomi fente ajire nye ka boyo na piu ikomi abraba fala ko tene bo angongo nemenu albafra kuma subo luko ali mangutulu la dana dan donga mangutulu la dam bo atene ni gbadi ukoro le we mangutu tene Kenya le fola andi haklitoro oro ni ambra CMB ani bitala lo kala nya foldo anumra fole ka fongo kuma den be mankan dolu kuma kasia dolu kuma mansia yala antere irikale tere kuma subo taka ko ni faida anna kala ta bele fala ni la sunya buluma otuma anye albela denen fala kode alni jo ni kali kala odi ni kali ni nasla gafe Namu. Ini kali mana bulu kabe kalala kuma na nada na tugunda to ko mende kilina tori yala to be to la malo bulu le ma nyaaw ma ba na ini kali folo le wuri aflana na nada na anara yom kilina to ko sen ka foko aye kankando ni kala bidai
kamasiri ma kanga ka foko ay kanga o kanga ye jatila to le dinya ma ba wala kilina to wala ni ka dano ni flaw ni mulaka yalo amra ni be nya fo anna kumaro kaban boni ikala krosi kanga o ye kilina to di alaban labrane ay kanga do ni do bida o ko kamasiri labrane fla labrane kilina to fra kanga tawo jire kaptuni kafoko ay kankan kankan fo ngo kankan te kankan don't you come today kuni kankan ye kankan jire ni kalale di yala anko fo kumaro to kala mali ro uro to kala malo report ni ko sega ko ayinda be kala ko dai tole kuni kama se banko lala dakan ikumi ayinda do anye do boy ka ko ayinda yalo da dron te odi today kuni dabra ile mane odi tukay kalali anya na ka kuni yalo wuye finge kamasire kungudun kamasire mari kuni kungumengire gbedom dusa yalo ni wulu nara ni alkra kotun nakra kotuni wo kodo men fola adi nakra kondra di wo kodo men fola kilinte yomi anya fote ngo sando anu mrani bekra sando ko tankono bro yata do fana yata kuni ni alfla de nenkra ni kra naradala utuma te fram tu ko sando afla de ko sando ko le ko sanfe fam alors anya fam na kuma fonya do badi sando and sando ukoson owura akara anya basando na tomorrow ko mi soma ani soma soma ukoro ni ikalu boy nyombulo so urike udeta soma ika bobo soma alugura bo nyombulo wole iba ka ko sando oro mafale ni ndia basite yomi sando ufuna ye mafali nyameka kuni ni ka fole sa ka boko soma ukoro le ka boko sando yalo sando meni kama ile labra nene ya alaya kuna ambra kuma ka kodoma ayirodo koko ne ko sebebeli ambra ko kodoma ko sebebeli tonene muna kama soro kana suna jira na sariya o fingala kama soro anna kuma den babana temina kelenga dia boya adamna ko ayke kan labrale adia boya fa ayke kan labrale akan labra dia boya o wole so makala so ma di kama jila branen samrama ko ni dunyina akakan ka fole ko so ma ni ka foni ma ka ko so ma ka kanya nyaninka dan fra bo nyima ne woni doni te ogoro dan fra bo talte men woro kama ji flala nyombene wole na akala atodi afokuma inyina ko na antise ka taria bali kan so na ko ni ka pese me nyamga ni so ma ka ke so ma ka alke kala di nyombe so ma febela tani kuni kama zelu kama ji flala nyombe wuri a fogwela mogro oro abake sebla tane kuni ni ka boli nyona sa o twa ke soma jire ikomi ka foko soma okoro soma la jire ni pepe wala soma la kono o twa ni jo kolonje como ni jo na ni jo ka pambala bani la brai bani la dandoni kema mafaya Turke hakato ila kuma budu dala ka yafo Turke ila kuma budu dala ka yafo ngol kala pambale la brai bani mala dandoni kembe mafaya for du sabwe gwela bani mafata ani karo na to la bani mafata la lisi ka don nyefanyo ila kuma woye tunyale di yalo non pimping bafo kala bafo kala kungurun kala bisigi kungurun ko kala meni kungurun yala ko be labara lale
kala men ye kunguru yala o be labra lale iko mi do wala kan amante fe wala la o kata o nyama yala o labra lale koni dusa gbe men mutusa ani dusa ping ni ka o la crosi o le kuma den suru nan le iko mi du mo afonya juna do dagbe orale du dala igbela watime yalo tabla ko sodala okoro ko so kokan yalo ni kene kana bola anya yela bola amna dulu telebo fampela do oro ana du kokana o ole akala nyina yomi yele bola yene kana oro du da fela o obra gbe okoro obra senia fa but du da fela o ro o te senia la follow ni lo ele ba mana bola du da te gbela oko fo sini mbase okoso sini njate mina ne lo mentu ne lona ko adu dagbe okoro ko adu sagbe okoso anye o mafane la bon gbe ko o sinale ye du sapini bon hal ni ka foko telefla iko men go telefla no telefla no yalo anye telefla men flawdi yalo atayumi tele yirika flade ko ni abrake an kuma nyade ufana mafane ne kuno mafane ka ben asurunen kuma mella oro ni ka menu mafane yalo ka foko al surunen kuma mella ko likene wo sabudi kuni bawa ye tumale fola ko so anda lo ka foko tuma kalale adijo namu alega koge binani kilena na mangutu kuna kago koni mangutu tumbali be koni tuntali kana dimoto ko na limine ko mangutu tumbali be tuntali kana ko mangutu tumbali be la dene tuntali okoro ni go se ka foko bilibili ega ani se ka bilibili fo ka amma kun ama okoro ka foko tumbali feve koni watinen kelen wala idi se ka foko che bilibili ona nyono lete ora pembe na tumbali idi se ka tundola atetanadi kuna tendara la de comme Gambia ni hapo mgala ko sekunda damfa kunda kunda o fana kala lido ba we parce que na commande afa ngala ko sikila kondela bo Gambia ni hapo la ko sekunda damfa kunda am fana yale kunda kelempe wole fola okoro ko anna kunda na ya ibro memba ito mena nyuma na anya fo anna kunda me wole okoro ko anya yiro mena oro sella kunda siseli yiro men kama so kunda o dale frane kunga ita mena ali anda ngoni kuma ni la mpafo fe ni la kuna anya ale kunda ani sika dabo en kadogre bla anoro ka ko kunda ani kuna una nyondolo oro kunda la anna kunda oro ko anya yorome oro ambra ani la aniya albela dene ye kanti ire sawira ba mena barando oro kunda la ukuta ko se kunda oro se la yorola jane kunda jane la yorola kata unyama ubale kuma Marako na be kundane fola. marakange Awo marako fore ko kunda ubidala kunda yalo akalu bidala ba maraka kamena wolle ni se amla slaka ora nyajire gire ma bante se film fola oro anye anko fola le aka menen lo anye wole nya fola koni maraka kan koni ni marako na be kundane fola. Maraka kan koni ni nko menu e kan plan ni mena woluka lo ka ko albene nyoma yoro siama woluka lo ka albene nyoma yoro siama kuma den siama ye apela barla da kun klen ani koroklen
Akan flalo ite ulona. Alijo. Ramo Joyma. Ramo ini ngali ne blo. Namu. Ma ro me nyaay ko sebe afa ko ne tangil l'adresse ko jane la baba jene la. Yalong aba fo ka fo ko jane la. Ibra fo anyama. Muni kando kan ye tumadulla kan ye siralan la kan yala safoli di noya. Bon ukoson na fra ko jane la ani ebo nyoma woni bere ala uro ani aboyin ka fo ko jene la. Bon muna kamazro na fra ko mamadi jane na jate do ida men fana ka ko mamadi jene malo ni yo mena ye mamadi jene mena godi Mamadi jene mena yala mamadi jene jamundo yimba men to ko jene tole men to ko jene ante jene kuma don dide anye janele kuma don mamadi jene ukura le ka ko mamadi jane ukura le ko mamadi jane me mamadi jane de jo avolo le ka ko mamadi jene ukura le jane sirale la kayane foli la no ya kama ukoso na ba yani ya ko jane la o fogole ma ira ko jene la ukoso hal ni wura kanga ira me ko jene la tamashitoro jane lu fra fam e boy mra ira me ko jene la unanyo nolo akaye mini nkele la sunu yala de anye kuma de ngbele shamba le la sunu yala ani jo hali ka foko ile wole an lo la fala ka ko wala an de ko sira la kaya do anan ko ele imaye ile anu ke ele di bo ante da na o ani ba ka ko mande i te fala rondo ya tuma siama yele mangala ka be laban Kenya lema atekala ka be damna Kenya ma tamo ni jo ani jo rafam ama Karamo Joyma. Halibi Karamo namu ni nguru kala ko tun olu bela yala aye bela to be ko ba elu be ro la ro yemi se ya fo sila kan adi se bela en ko fe ka kama sila dun sila ro o fana di o seriya idi o kiti aye nyamen kan kan ye menyo na le aye menyo na mende odi kan mera luna la krosli mengala ka men ye nyamen kan alfra tisla kala ka temiu kan uro abila menun ko na ko le yaira abrabam seria dolu ye uliye fuduba seria liri men li tama fambe ko seria dolu o tebe na di ko ambra fo se ka fo ko silala ila fo se ka ko sila yala o se be na ba zibena ka fo se ka fo ko uma ya fo ko du o di be o tebe ko ni ko mi asila be na ayinko no ayinda ayinko ka sayinko ko son uluta fo ne ko mate ko ladan akala nyamen kan ko kuna kono tede ka foko fuduba toni me infra robe hali wolo na te amtem da dole do yala anko ka fonko kuma so imalu ani amal ni bananu yala anko ke kuma so dan fra bolani bari kirati fikram kuna nada ida ka foko kanjire ma kuma so mun ladan akama berebre utuma ngwa e toni kele kalaye koni anna manya bonda da ida ambale ke ka foka ko ibo e fola kurale ka foko kuma so bo silala na toro ka tola bra ka ke kuma so bodi yana ke ma filidi atekala woni de adike kuma so bodi ko ibo e woni fola ani yo Karamo Joyma. katama Ka foko Sando ani sama o fula mu fonya mani beno fula do nyamena do la ko kila la Samuel a fonya bere lo di ba fonya bere le Sando ele di etulo malo ai fadi do ana ai fadi ma iko na fra bolo
kosebe madame rabo men wote ule sando di ani samma sando ugoro ko sankono c'était que la sanjire maudide kama zo pempe na mo kun sambe obele sami okuni an le nyina an na dina sono me doyado ko san ye ne fife yomi anya dukolo kanya men kan obulo ma na yetene na fara ko sama woli ba ko duma kama zo duma wole igomi ile la bongo no se yalo tapi menu yalo wole lane ne duma badi duma ukura le se wo duma le fife woro sama wo sinale wori okay nayin kalito kale mendi kafo ko kunyona to ani sana to ul kalala mai nyan manema kunyona to obela de ne kala dige kama zo nika ko kunyo o tele woro mula le fola no tai de la kafo ko abdate mi wala anye meno wala men na to kunika ko kunyo na to yala ibro danate ka ukuro le ka ko mente mina usintaro anye men fana do fana sintaro badi ukuro le woli kala suru nan le nele tu yin kali cha wolo makunu ka kodo bladan sin kodo mara asebe ka alele telegram ka idin demen ajabila atole ajibiduma ya de bo amba ba se bara do kanene ya ayre dia la ne ngo ningi masro ngo nyedo di masiri do ka do nye allen ni wati en dindar be afola na la so na basite akoni kunyo na to woli ba ikobi ni afeka fomo ya nu isro yin sini sini latene ko siwe koni ni kunyo na to yalo ima lo na te kunyo kono bari ora ni ka foro ko nu isro kunyo na to ika lote lo mbele maudi nu isro lo no ora kunyo na to kala anijo mudo famu ndi senna kunu nyin kalo kala ngo bara ni yoro be korakle na anya klingi mo mame nyenna kunu nyin kalo ka ben kuma saboma ile la kunu tawo timu doni ya ta fomu ngo turo bara ani yoro obe kelenya yalo turo yoro ani turo bara ngo yalo kuma de no tumado la kuma de fla ba bonyo ma foli do ikodo yalo ka foko alukodo dole be ni nyoma koni alukodo te be ni nyoma kimedo kime ni afora ka foko yoro di sekala yen kasro bedati kamazron anye fam du yapono o be yoro dole di okodo du kolo fam pa metre carré kilingi na be yoro dole di badi koni abete bedadi koni nile makene yoro men utuma yedike ele bedadi oro na afora ka ko turelu yoro okodo le yoro kodo di yele man yoro odo yen kake bedadi ai kamazro bedati sekala yen fe fa tre dole ye koni yoro di sekala yen kasro mote ini jo tara ndi se akala ila nyingali ka ben kuma sobo dolle ye ina kuma ko nko kuma sobo dolle ye mente keli fola fanka buloma wala padi fandu la bara buloma haka to mire nkai la pengra a misalia do fote yo kavako fanta ye muso chembaledi idan hakilata kaide ikalon kanu kangbelu serial te kelendi wala même to wukano wala angle kanu kavako auxiliary yalo wuluye kuni watte wala ali auxiliary wulu fana jatila verbuledi ali wulu jatila verbuledi unko don te wulu jatila verbuledi nyafe kayro mendo kene mawle wodi nko do menu jatim na ne todi wulu tole di menu jatne mangutudi wulu mangutudi menu jatne kuma so menu jatne pusulani wulu pusulani kuni pusulan wulu jatele musa wulu kuma so wulu di nko te okala
o wole na kala ni afrika foko aye mo muso chembale di aye bon aye woye be baya re fala be baya okoro ka ko abe nya me ka be chuo mena o ko sebe abe wo anglican ni français be wo je verbule ngodo no we busula sebe aye busula anyana wole ka ani jo dallo di kulunje Adi ana wati yani gulu munga do nya yi ka hodo la ko bomso ni bonke wala mo on na bakra bolido mo ni bomso amoro buso ba bomso bonke mo tra bakala bombo ni atinta na mai komi amra mande bon rona ma tima bonlu afro le ma ko bomso ulutole Kenya woni oro bombo frani atinta na mate onyama na oro na mate onyama bonjere woni na sida yon sa fem to sa adi fama ko sanga so ina fo katikare la ma olu le bonjere ba akada katikare di akada rectangle di sa na ko ni market tinta ne woni di bonjere woni d'accord ko ni nagara tinta ne oro ni circle di oro bomso le ni sanga gara la sa wala yele lang o adi fo ko sanga so sangalan so yo mande bulo fla chugo mi mande bulo e bomso le ina mo fle ga jaga ani jo wotuma amena bitala loya ka bela denen fo kode nala sona maloni nyente kramo almamina allora mera mamralla temi doma kramo bakari kita mani manza bonika sonu gbenima iba menzo la sonu ni mera di mani manza ma kramo kana de o madi anya ni joni maoro kita baketa lutelele be ka body karamoda la gunul la lotewa allo ibase ye ane fosini ane maza every dove